Tetapi pada hakikatnya, iyatu to majjenne'e napaccingi sininna haddese beccu'na yang nampak dengan mata. Tetapi pada hakikatnya, napaccingi sininna dosa-dosana watakkaleta yang kena dengan air wudu. Dibissai jaritta, diniatkan oleh Allah, eh Puang, mudah-mudahan dengan air wudu ini napaccingi sininna jari-jaritta yang senantiasa banyak melakukan dosa. Ibissai si timutta, diniatkan makkeda, eh Puang, mamuare dengan air yang masuk ke dalam mulut kita, mamuare talollorang manengngi sininna dosa-dosana, Puang. Iyanatu timue, Pak, nakaminang ega nabbu dosa. Naoto koelei, masyahoro madosa. Sikonita, sikollabe madosai. Maka engka tu nasengnge to panritata, mausui anrena cappa lilae dibandingkangi cappa kawalie. Ketika ujung parang yang akan kena pada diri kita, biasa, Pak, nako de'na mala maponco sunge'na, yako malampe sunge'na, pasti, Pak, 1 minggu, 2 minggu akan sembuh dan de'na lupaini peddi'na. Tapi narekko cappa lilana tauwe pura iloki atitta, bertahun-tahun biasa de nulle mallupai. Maka itu bahaya. Yang ketiga, muka. Maka dianjurkan ketika membasuh muka, tapaile matae, karena mata juga banyak berdosa. Senantiasa mita anu dena wedding nita. Ami galadde tu makkokkoe, Pak, naibukka HP ta, engka manenni aga-aga ikoro. Biasa wita tomatoa majjalebba, majjoge-joge. Sitongenna, Pak, nasolangiki makkoe. Yasenni aleta madeceng, maka hati-hati dengan media, termasuk iyaro HP ta, Pak, Bu. Iyatu HP wedding padecengi, wedding to pasolangi. Dengan HP ko dipake dangkang, weddikki madeceng, tapi ko dipake macigau, weddikki masolang. Ketika orang ko kallolo mattenningngi, Pak, napake madeceng, wedding naruntu jodona. Tapi narekko tomatoa mattenningngi napake makalalliang, wedding masalah keluargana. Maka inilah yang menjadi dasar bagi kita, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin, setelah dibersihkan, kembali diperhadapkan kepada Allah. Kendaraan yang dinaiki Rasulullah dikenal dengan borak, kendaraan tercepat pada saat itu sampai sekarang. Madepa gakkaladire iyaro, Pak. Pesawat jet pun nakaucudire. Makanya, Pak, ketika Allah sangat menginginkan, maka tidak ada yang mampu menyaingi ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita hormati, ilebbiri nennia ritanreriang alebbirenna, tomatoa malebbita, wangaji yang selama ini walaupun umur sudah tua, namun semangat senantiasa engka mofi ilalenna tomatoa malebbita. Oleh karenanya, mamuare tomatoatta Pengaji Rasida senantiasa diberikan kesehatan, umur yang panjang, karena beliau ini adalah salah satu orang tua kita, ya. Nasaba ko ditangngai koe, ya, makuranni selettinna beliau. Jadi, orang tua kita yang senantiasa selalu mendampingi dalam kegiatan keagamaan kita. Yang sama-sama kita hormati penasehat Masjid Ahmad Yani yang sempat hadir, yang sama-sama kita hormati kepada seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, orang tua kami, para ibu-ibu majelis taklim. Insya Allah, kedatangan Bapak Ibu di tempat ini mudah-mudahan mancaji saba nasabari nailolongeng warakka pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna fappujie, patarakkasi tanra sukkuru kemmaraja, tenrigangka lao sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimukka engkanna siki naraingi seddie asegenangeng, kue tofa tubu majjappa, enrengnge tofa addisi-disingeng, natofada engkasiki hadere ko bolana Puang Allah Ta'ala, tofada engkasi pasilennerengngi sempajang mangaribitta, nasibawai barajama, dan kita lakukan kegiatan dilanjutkan dengan satu kegiatan yang mulia, iyanaritu engkasiki paringngerangi Isra Mirajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia pappassalama masse lao ri nekke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas segala bentuk perjuangan berkat Rasulullah engka riasengnge agama natiraki Nabitta, itella agama asellengeng, agama pammase lao ri sininna alangnge, natofada engka maccue lao ri Nabitta, nasaba mamminasaki salamae ilino makkotofa rassiro munrinna matti, insya Allah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, pertentu pada makkutanaki, makkedai iyaro mirajae setiap tahun kita lakukan. Simammiraja ki tau-tau, tidak pernah berhenti. Aga memang akkattana ipigo iye salah satu mira ini. Makkedaki korodo peringatan Isra dan Mi'raj. Itulah membedakan antara peringatan dengan perayaan. Yakko perayaan mutlak waktunya tidak bisa digeser. Perayaan 17 Agustus, dena wedding 18, tettai 17. Tetapi kalau peringatan, koi pabbasa Ogi paringerreng lao ri peristiwa yang besar yang tidak mampu diterima akal manusia, peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai to panritata, iyekko akkaleng melo tarima iye perjalananna Nabitta, de natarimai akkaleng. Karena dalam seperdua malam, ipallaleng Nabitta naseng alena tomatoa malebbita denre pembacaan ayat suci Al-Quran. Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, napallaleng penni atanna, na dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina, ketika seperdua malam pada saat itu, depa gaga kappala luttu, de natama ri akkaletta. Tapi magi na to mateppe, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, nasaba engkangenna riasengnge iman, engkaki mateppe nasaba Puang Allah Ta'ala pueloi. Yakko Puang Allah Ta'ala puelo jama-jamangnge, Pak, tidak ada yang tidak susah. Tidak ada yang tidak mungkin. Wa idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Yakko Puang Allah Ta'ala puelo jama-jamangnge, yakko Puang Allah Ta'ala makkeda jadi, maka jadilah karena Allah yang Maha Kuasa. Maka iman. Maka iyanatu, Pak, biasa, kenapa Isra dan Mi'raj? Untuk meningkatkan iman dan ketakwaan manusia. Kenapa iman perlu ditingkatkan? Nasaba idi to samae selalu naik turun keimanan kita. Nasaba tellu tu rupanna iyatu, Pak, teppe'e. Iman yang diberikan para malaikat tidak pernah bertambah, tidak berkurang. Nasaba degaga ujianna. Yatosi para iman nabi dan rasul simata menre'mi matteru, nasaba mega paccobana. Mulai dari Nabi Adam alaihi salam sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah lepas dengan ujian. Nabi Adam diuji oleh Allah, dikeluarkan dari surga, ipassarangi suami Nabi Adam dengan Siti Hawa. Tidak dipertemukan, itu ujian. Nabi Nuh alaihissalam ujiannya tidak mampu mempengaruhi, de nullei, Pak. Para umatnya pada saat itu tidak ada yang ikut kepada Nuh. Jangankan umatna, Anakna sendiri diasengnge Kan'an tidak ikut kepada orang tuanya, itu ujian. Selanjutnya, siapa lagi Bapak Ibu hadirin? Nabi Ayub alaihissalam diberikan ujian, diberikan penyakit yang tiada kalah penyakitnya, Pak, de'pa gaga engka molai iyae. Semua tubuhnya dipenuhi dengan ulat, itu ujian. Nabi Sulaiman alaihissalam diberikan ujian harta kekayaan, tapi tidak pernah de' nengka nasoro, selalu engkai meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersujud. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum lahir mate ambo'na 6 tahun, meninggal ibunya, yalai amurena mate topa, maka itu ujian, maka tattambai teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Beda dengan kita, iya tosi idi to samae, ne menre teppe'e. Iya ko menonton siki berita televisi, banjir di mana-mana, matattamba-tamba situ tauwe, Ibu. Tappa mi tau-tau cedde si. Ketika melihat orang mati, mi tau-tau siki. Ketika melihat orang kecelakaan, direresi motoro'e. Itulah kita. Maka selalu diberikan ujian, selalu diberikan teguran agar senantiasa de' to mabela ri Puang Allah Ta'ala. Maka salah satu carana Puang Allah Ta'ala nato pada makawe lo ri atanna, diberikan ujian kepada kita, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Aseng makkedai to panritata, semakin matanrei aju-kajungnge, semakin maegai anging kennai. Semakin matanre teppe'na seddi rupa tau, semakin mega paccoba nolai. Maka itu kuncinya. Tabiasa mobba lalenna atitta, makkeda magaro iya, matinuluni massempajang, matinuluni massidekka, matinuluni massumbang, matinuluni mappuasa, na de' nengka napaja paccobae. Engka mato tau, Pak, de' nengka dita compa di masiji e nagellopa kehidupanna. Itu ujian. Kita tidak boleh menjadikan dasar makkeda matebbe'na makaweta, semakin dekat kepada Allah, semakin banyak ujian yang akan menerpa pada diri kita. Akkitaki coba ibu-ibu, kita memiliki emas, engka ulawetta, Bu, to, terbuat, yaitu ulawengnge mancaji ciccing, mancaji potto, mancaji rante, tidak semudah dengan kecantikan yang kita pakai sekarang. Sitongenna iyatu ulawengnge, iya maitu namacantik ipake makkukkue, malewe pa ditunu, panjang prosesnya. Iyatu kawali, Pak, tappireng sebenda tajam, malewe pa digumpa, malewe pa dipeppe, panre bessie, nappa makessing wassele'na. Sama dengan kita manusia, malewe pa narekki paccoba Puang Allah Ta'ala, baru kita bisa tetap istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappa nakka derajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dalam sejarah, pura yangkalingani, Pak, setiap tahun narampe pacceramata. Makkeda iyaro Nabitta, kenapa dipanggil oleh Allah? Karena sebenarnya ada ujian yang diberikan oleh Rasulullah. Magai matei to ripojinna ditella Siti Khadijah radhiyallahu anha. Mate indo anakna Nabitta, maka ibara idi bahasa kerennya, makkeda engkaki merasa sedih, galau-galauki. Maka Allah memerintahkan malaikat Jibril dijemput Rasulullah, diangkat menghadap kepada Allah, tapi sebelumnya ipaccingi yolo Nabitta. Apa pelajarannya? Isesse babuana Nabitta, dibersihkan hatinya dengan air zamzam, diberikan kenikmatan, iterei nyameng atentuan asellengeng. Kenapa? Karena seseorang jadikan pelajaran, yakko atinna marota, pasti marota manengi laingnge, tapi ketika hatinya bersih, akan mencerminkan kebersihan yang lain. Maka iyanatu ampai narekko loki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, maka dianjurkan mensucikan diri, maka kita kenal dengan berwudu. Ajjenneki, Bu. Kenapa sangat dianjurkan berwudu? Magi na to majjenne, melo dipaccingi segala bentuk hadas kecil, Kenapa? Sebelum kita menghadap kepada Allah, nasaba itu Puang Allah Ta'ala napoji, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Puang Allah Ta'ala napoji tau iya simata engkai tobae, nennia tosi mappepaccingnge. Maka kita berwudu. Tetapi pada hakikatnya, iyatu to majjenne'e napaccingi sininna haddese beccu'na yang nampak dengan mata. Tetapi pada hakikatnya, napaccingi sininna dosa-dosana watakkaleta yang kena dengan air wudu. Dibissai jaritta, diniatkan oleh Allah, "Eh Puang, mudah-mudahan dengan air wudu ini napaccingi sininna jari-jaritta yang senantiasa banyak melakukan dosa." Ibissai si timutta, diniatkan makkeda, "Eh Puang, mamuare dengan air yang masuk ke dalam mulut kita, mamuare talollorang manenni sininna dosa-dosana, Puang." Iyanatu timue, Pak, nakaminang ega nabbu dosa. Naoto koelei, masyahoro madosa. Sikonita, sikollabe madosai. Maka engka tu nasengnge to panritata, mausui anrena cappa lilae dibandingkangi cappa kawalie. Ketika ujung parang yang akan kena pada diri kita, biasa, Pak, nako de'na malabba ponco sunge'na, yako malampe sunge'na, pasti, Pak, 1 minggu, 2 minggu akan sembuh dan de'na lupaini peddi'na. Tapi narekko cappa lilana tauwe pura iloki atitta, bertahun-tahun biasa de' nulle mallupai. Maka itu bahaya. Yang ketiga, muka. Maka dianjurkan ketika membasuh muka, tapaile matae, karena mata juga banyak berdosa. Senantiasa mita anu de' nawedding nita. Ami galadde tu makkokkoe, Pak, naibukka HP-ta, engka manenni aga-aga koro. Biasa wita tomatoa majjalebba, majjoge-joge. Sitongenna, Pak, nasolaiki makkoe. Yasenni aleta madeceng, maka hati-hati dengan media, termasuk iyaro HP-ta, Pak, Bu. Iyatu HP wedding padecengi, wedding to pasolangi. Dengan HP ko dipake dangkang, weddikki madeceng, tapi ko dipake macigau, weddikki masolang. Ketika orang ko kallolo mattenningngi, Pak, napake madeceng, wedding naruntu jodona. Tapi narekko tomatoa mattenningngi napake makalalliang, wedding masalah keluargana. Maka inilah yang menjadi dasar bagi kita, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, Bapak Ibu hadirin, setelah dibersihkan, kembali diperhadapkan kepada Allah. Kendaraan yang dinaiki Rasulullah dikenal dengan Borak, kendaraan tercepat pada saat itu sampai sekarang. Madepa gakkaladire iyaro, Pak. Pesawat jet pun nakaucudire. Makanya, Pak, ketika Allah sangat menginginkan, maka tidak ada yang mampu menyaingi ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala, Pak, kendaraanna Nabitta tegi-tegi makkita matanna ko teppa ajena. Pernah, Pak, orang Inggris melakukan penelitian, lo to mabbu roke podire, tidak mampu menyaingi kecepatan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ya ide gaga apa-apanya. Maka ketika Allah senantiasa agami napancajiki Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak dijadikan jin dan manusia hanya kecuali menyembah kepada Allah. Tiba masanya, alhamdulillah, Bu. Nasedeng ri alena panitia masjidta. Saya tahu sekali Masjid Ahmad Yani dulu, Pak, tidak seperti ini. Sekarang makkita matatta luar biasa pembangunan ini. Maka bapak-bapak, ibu-ibu hadirin, inilah salah satu bentuk investasi akhirat namanya. Investasi dunia ditaro rita di bank-e, investasi dunia asenna. Iya ko ipatama masiji sebagian, maka itu yang namakan investasi akhirat. Masana maneng na iya matu tajeng ira seri munrina Puang Allah Ta'ala. Maka jangan pernah heran, Pak. Maka banyak yang bisa kita lakukan. Bantu dengan material, "Ustaz, iya degaga waramparakku. Aga namiwa bantuan?" Bantu dengan tenaga. Ite marakka te, Pak, nonnoki. Ustaz, macoa na de nulle makkejje. Bantu dengan pemikiran. Apa kue makessingi? Oh, makessing ko makkue, Pak. Bantu dengan pemikiran. Ah, Ustaz, malliweng-liweng ni pemikiranku, de naulle bantui. Cukup diam saja. Mabbantu ni iya tu. Maka metto tu tau, Pak, de nagaga secara mapprotes. Jadi cukup dengan diam, maka itu salah satu bentuk bantuan, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Doakan, Bapak Ibu hadirin. Maka ini investasi yang luar biasa. Dia lupa. Maka semua, Pak, yang terlibat di dalam hal ini, maka pasti napasiwala Puang Allah Ta'ala, nabangun toki nanti istana yang megah di esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini investasi, Bu. Maka sebagai tentunya Bapak Ibu hadirin perlu saya sampaikan, maka dia Pak, peristiwa Isra dan Mi'raj ini tentu para dipaham. Tapi yang ingin kami sampaikan, iyaro rukunna asellengengnge sudah disusun dengan baik, sudah disusun dengan rapi, mulai dari syahadat, salat, puasa, zakat, dan haji bagi orang yang mampu, nasusungi Puang Allah Ta'ala dengan baik. Yang pertama kita lakukan sebagai Islam, tapadecengi akidata. Syahadat yang pertama karena akidah, keyakinan kita kepada Allah. Yang riasengnge syahadat ada tiga. Napau pa timue, nattokeng pa atie, napigau pa lanro ale. Itulah syahadat yang sesungguhnya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Degaga puang risompa tongeng-tongeng sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia risabbi toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Yakin, degaga laingnge. Pak, masyahada ammekki na engka mopa dionro marillau. Masyahada ammekki engka mopa dionroi, Pak, massorong. Masyahada ammekki engka mopa mappedalle sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka dosa yang paling besar adalah dosa mappadduaki lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jangankan Puang Allah Ta'ala cecce appadduangengnge, ibu-ibu lagi na cecce dipaddua. Betul, Bu? Betul? Degaga dipaddua to? Engka dipaddua? Dega melo. Idi lagi dicecce, oncoi Puang Allah Ta'ala. Ketika akidah sudah baik, natettong sempajang. Salat tidak bisa diwakilkan. Magi to massempajang, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," supaya mencegah dari perbuatan kejahatan dan mungkar. Iya ko to massempajang ni masigie, masiri ni massu narekko massulara ponco. Betul, Bu? Iya ko matinulu ni massempajang, masiriki lo ke sentral nako dene majjelebba. Betul, Bu? Pasti ada tekanan. Magai, makawe ni ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau, Pak, nako massempajang ni, na depa nulle magello pangkaukenna, berarti bisa jadi magello bacana tapi dena magello paringngeranna. Pole massempajang, lepasi najajari tauwe. Makana makkeda to panritata, macinampe dijama sempajangnge paling lama 10 menit, pallawangenna sempajangnge liwa ressa dijama. Upakkulingi, manyameng ipigau sujudna roko sempajangnge, antarana sempajangnge maressa ijagai. Nulle moga jagai loro na assara de to maccarita sala. Nulle moga jagai assara na mangaribi, Pak, de dija ri padatta rupa tau. Maka itu yang paling susah yang kita lakukan. Yang ketiga, nako makessini sempajangnge, diperintahkan berpuasa supaya kita merasakan bagaimana ketika kita tidak makan satu hari. Mage, Pak, dolar toki sukkuruki anu yanre. Pak, biasa di kota manre, ditimpu wekka tellu jabbianni. Palai ko botting, mega ladde sidita. Nape pappada bulu, napa nasesa. Maka belajar dari puasa. Magi ko dega tama dalam watak tubutta, maka lapar yang luar biasa. Setelah puasa, dianjurkan berzakat, bersedekah, supaya mensucikan harta yang kita makan selama ini, dan narekko engka mopa nasesa dienreki tana paccinna Puang Allah Ta'ala, maka jangan pernah membolak-balikkan susunan rukun Islam. Padecengi mato susunanna, syahadat dolo, natettongeng sempajang, puasa, sekke, dan haji. Jadi tabale-bale, Pak, mega makkokkoe, Pak, depa namanggello nomoro 1, nomoro 2, tappa luppe nomoro 5. Itu bahaya. Ko nomoro 5 dipapperi-peri, Pak, bahaya tu. Makanya, Pak, disusun dengan baik. Pak, makanya anre gurutta, nigi-nigi, Pak, bennengi addeneng. Nako tappa menreki addenengnge, tappa luppe baringeng nomoro 5, 2 minita ko de ditappa nyunyu, tappa lengekki. Sama dengan ini. Tappa diambai Pak Haji, Pak, na de'na magello syahadae, yamba nomor 5 na de'na magello sempajangnge, maka ko de ditappa nyunyu, tappa lengekki, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah. Karena itu pelajaran besar. Maka inilah melalui peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai dari diri kita sendiri. Alhamdulillah, macantik masijitta, tapi tidak mesti mamo maga cantikna narekko degaga isena. Memang perlu, Pak, dipadecengi fisikna masijitta, tapi yang paling penting adalah bagaimana membangun isinya di dalamnya, utamana idi pabbarajamae. Karena Allah, soal kedua itu cantikna masijitta, tapi iyanita Puang Allah Ta'ala, ise'na masijie di laleng yang perlu dijaga dengan baik. Makana makkeda tu panritata, madosai pakkampongnge narekko engka kampong degaga masiji'na, tapi lebbi pi dosana pakkampongnge narekko engka masiji na de nengka dino mabbarajamaki. Maka oleh karenanya, mari kita senantiasa mengajak ke hal yang baik. Terai keluargata, panggil saudara-saudara kita, ya ko loki mite barakka pammasena Puang Allah Ta'ala, makmurkan masjid akan ada berikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, tentunya prinsip dalam kehidupan, jangan pernah menyusahkan orang lain. Kita seorang pejabat, pemimpin diberikan amanah, aja tasesse rakya'e. Seorang rakyat, aja tasesse pemimpingnge. Seorang imam, aja tasesse makmungnge. Narekko giliki massempajang mega tomatoa, aja namalampe ladde bacana. Pak, de tu nano paimeng, Ibu. Iya, nakayana tu gunana tau giling. Oh, mega lo mato-lato, mega nenek-nenek, asam urat, kolesterol, amba mengkulallahu. Tidak boleh susah deh. Apalagi di jalan ini, Pak, mega to leppa-leppa. Engka mapepe temena, engka malasa keluargana. Makanya, Pak, kita lihat pasukan. Ya, ko loki malampe baca, ko to massempajang sunnah amba Yasin. Ini marigaga. Yang kedua, jamaah aja sesi mange. Karena ini yang mendoakan kita, yang mimpin kita, yaitu imangnge, pammulaki jaji, lettu mate alena maneng jampaiki. Betul? Maka kita hargai. Nasaba iya imangnge adalah al ulama warasatul anbiya, penerus para nabi. Oleh karenanya, senantiasa di galengnge kita harus saling mengerti dan kerjasama. Mudah-mudahan melalui peringatan Isra Mi'raj ini tentunya mendapat hidayah, dan tadi kita bersama-sama tadi mendengarkan alena anre gurutta berdoa, napabbarakkakan laluki iya ulengnge, nasaba loki tama uleng mapaccinna Puang Allah Ta'ala. Tetapi kuncinya, iya ko loki tama di onrong mapaccingnge, terlebih dahulu paccingi jolo aleta. Ibarat bola, ko loki mapaccing punna bolae, bissa meni ajeta nappa tama, pa ko de biasaki nagulli, nagumpa punna bolae. Oleh karenanya, sebelum kita masuki bulan suci Ramadan, bersihkan diri, bersihkan hati dengan mengingat Allah, bersihkan jiwa dengan senantiasa bersujud kepada Allah, bersihkan harta dengan senantiasa bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang telah kami lakukan di malam hari ini mendapat hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai terakhir, mari kita senantiasa membacakan suratul Fatihah agar kepada orang atau kepada seluruh keluarga yang telah meluangkan atau yang telah memberikan sedikit hartanya untuk pembangunan masijitta ye, mudah-mudahan diberikan hidayah, diberikan rezeki yang baik, tattami pappedallena dan bisa kita rampungkan pembangunan masijitta, insyaallah, amin. Ila hadratil Mustafa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kegiatan hari ini bukan menjadi seremonial belaka, tetapi de'ga laingnge loki mappakawe ale lo ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nawarekki barakka pammasena, to pada salama, na to pada engka salewangeng dalam kehidupan kita, napabelaiki pole anu mappakawase-wasena bellesi. Sekian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.